An angeyi. An angeyi. In pe ingeya. An piro bene pe wat gine tul man bene pe wata ba ento tul man larema rema tye manok tutwal ba lurema ma ki pa teko tye en acel en laro tye acel lurema weng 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 atye ki lurema adek ento pol mukene dong jo mo wamare kwedgi amara wamare kwedgi amara omiyo kare ma en owacca an onongo pud abedo i kacokke kitwu ka ca ento pi bor piny omiyo pe dong ao ci angeyo ni nino macalo tye ni wan wabirwatte mica atamo ni oo kunu wuwinyo ki koni naka neno na wucwalo jami i mutoka ni Wun pe wuneno micca, an dong dyang atyeko kany bino neno. An dong dok igwoko ni kido gure kany longo dano ci dong dyang tye kany bino kikele i kin mewa kany. Nyiya kilwongo ni Acel Lam David ento muywek-ki en Aligu Aligu. Kipwoyo Yecu Kricito, an nya Jenaro Okot, an awon opiro madit, omera ma aluko kore en en. An nya odoki Encio man eni omera an awon opiro madit-ti. Nya ocan Silas wan opiro watye co kun co piro okeya an dong okine. An apwoyo ot ba, an nyaka kilwongo ni Jeko Samuel, an omin won piro. Apwoyo ot, an nyako ma kec James Stewart, omin won piro matidi bene. Piny gilwonga ni Atana Charles, an aye atung kor won opira. An apwoyo ba, man dong en gin ma kiwaco ni ka ngene en ngeyo mwonyo oketo dano, dano odok ki ticce papat dok gin ma wakelo eni gin ma pire tek. Wi lyecci ka watingo watero wa i adiya, man yweka madit ba ma wa i paco kany bene myero gin wigi obed yom. Ci onera an apwoyo abino ka neno kita oroc dong kene muzee gi dong peke ento pire tek mono apwoyo matek gin legana dong tye ni ka nongo wacito wa kuca won komwa en terowa ladit NC aye oterowa me cito kunu ci dong wamiyo wabedo ginwa ka omito meno mono en tye i ot gang kany bene. Ok, kit man ma onongo kabedo mukene gitimo ki kene onongo gikeliwa dano ma bino ka neno ber bedowa ma gwokowa. Kadi pe wa kel awobe aryo macalo cukari. En kit jo ni ne wan obedo ka oro gi gin mo keken wan wa wamito. So good ka wude to do ma tuoyo wange ngo ni ki ka te. Ci dong ne lego le mo ko dok. Ne cha pe dok. Alego abili mo keken ketwa i cing Lacwec. Walego i nying Won, Wod ki Tipo Maleng. Amen. Wonwa ma tye i polo. Nyingi wor, ker meri obin, miti otim i lobo, kit ma otim i polo. Miwa tin cam mar ji, wek manyowa, kit ma wan waweko kwede manyowa, pe iwek gibitwa, ento larwa ki i marac. Amen. Ber Rwot Lubanga omyero wapwoyi ca man, bedo wan i paco man. Wapwoyi pi mic me kwo, wapwoyi pi deyo me paco. Dong kit macalo wabino kwede pi wat, itelwa, minwa yoto kom, minwa marre. Walego man macek i nying Rwotwa Yecu Kricito. I nying Won, Wod, Cwiny Maleng. Amen. Ipwo Yecu Kricito. Ka wapwoyo laketwa cing Lacwec, angeyo ni wawoto oyotoyot, ber atamo pore tutwal wan ma wabedo i ot kany koni ka wabidonyo i lok omyero inge nga ma itye ka lok kwedgi ci ki tung botwa watye ki karan ma megwa ka dong waromo nyute ki acel acel ci en binyuto wa kore. Ber atamme me acel pwoyo Lacwec me ribowa ma lukke ki lok pa ladit mua ka lok-ki abimiyo kony me nyuto lupaco bot wele atamo ni myero olutoda nyut meno wek pe ogalwa kany co abiyabo nyutte ki kwica Mego ca ma ineno obedo tung ca-ni en tye wayo nyo gilwongo ni lawino Alice en kome tye ca mega ngete ni en tye ner madit gilwongo ni George Acaye ma luko eni en aye tye wogo madit i paco man en nyinge gilwongo Akena Robert Pio ka ibino i nget eni bene dong tye omin won Flavia nyinge Orokoma Francis ki dong ka abino kany eni bene omin Oryema Richard nyinge kilwongo ni Okema Johnson Otel an ma aloko ni an nyinga gilwongo ni Abonga Francis an bene omin Oryema Richard an Kiketo ki gen me bedo karan. Kalo ladit man en ma ineno obedo tuk eni ene won Flavia nyinge kilwongo Oryema Richard. Dong en ma ineno obedo ka nget eni, mano en latin na megwa gilwongo ni Amono Flavia, en tye boti kenyo. Adugo kany en ma ineno obedo anyim eni, man en omin oryema bene gilwongo ni Kot Alphonse. Me ka ngete eni gilwongo ni Orac Steven, en bene omin oryema. Dong ka ibino i kom anyaka en ma ineno obedo i dyere-ni, gilwongo ni Anena, en tye matron pa Flavia. En ma ineno ca oruko bongo ma bulu-ni, en gilwongo ni Brenda, en tye omin lamin Flavia. Mego en ma ineno otweyo wiye matar en min Flavia matidi nyinge kilwongo ni Oyela Rose. Man ca-ni mego madit ma botwa kany kilwongo nyen megiwa kilwongo ni Lujalba Ato. Ineno mego mutweyo wiye-ni en aye mego madit en aye min Flavia par pud inge botwu. Awobi ca ma ineno obedo doggola ca-ni ocano min Flavia nyinge kilwongo ni Kumakes Reagan. En ma ineno obedo ki i nyim en anyaka eni ma kilwongo ni Acan Vicky en nyako me gang man. Atamo ni giwa madit ka pe dok mo obedo ka rac atemo tumo atamo ni nyuto ma tung botwa ci owoto kit man an ape ki lok mapol apwoyo. Wapwoyo luditowa ki megiwa. An nyinga Okot Genaro awon Dennis Akiro. An nyinga Odoki Encio omin won Dennis Opiro. Won Charles Charles omin Opiro. Aya Patrick omin won Opiro Dennis. Otim Dennis omin won Opiro Dennis. Lwonga ni aye Rwot Ellen, abedo min Opiro. Lwonga ni Akello Rose Pwonya, an aye awayo Opiro. Lwonga ni Ogola David Pawe, an mego won Opiro. Lwonga ni Akelo Charles, an omin won Opiro. Lwonga ni Oto Aranya, an anero. Nyak Makec Dennis Stewart, omin won Opiro matidi. Apwoyo dano weng tye i ot kany an ma adoko eni an en opiro ma an atye ka lwongone ni en an en cwar mony apwoyo matek. Ber atamo apwoyo ngene i kinwa ducu an ma abitito lacen-ni an nyinga kilwongo ni Odong Charles an aye atye won kom me doro yub man me kenyi an omera aryo ka wapwonyo tutwal ber dong pe me balo cawa atamo ni wun mubino botwa ni wan ma wabiloko kwedwa ni ene wan nongo watye en weng pe me balo cawa atamo ni karan ma botwu bineno karatac ma lubo acecimen me lok me peny man bikwano wan waneno ki kany ka orwatte ci dong kono wabidonyo i gin atima wek pe oterwa cawa malac dong ka kikwano waneno orwatte ki pap ci atye ki lok amiya ma myero angeya botwu waciko ciko ci wadonyo i kom gin atima. Atamo apwoyo ba. In latinna, joni eni ingeyogi? Atamo apenyo Amito kong dok anwo penyone ba in ingeyo jo eni? Nen calo pe pwony niang maber. Gupenyo tyen me adek. Apenyi latin lajoni ni in ingeyogi? Atamo ni lagam ma awinyo pe. Cawa mukene nongo kopul mo tye ma mito layab oa ki bot layab doge pien nen calo kipongo doge o pe romo lok kono pe neno piny maber ci ka oye wuyab koko wek obed agonya. Dako ma tye ki layab dog. Pol kong pol tye ki ciling alip miya acel ma onongo tye kany Aromo medde ki peny joni eni ingeyogi in lakanne ma kany kong irok gin-ni ka tyet dano. Tye kakare. Thomas, amito penyo boti pi man ya. Jo neni in ingeyogi? Man ma obino ka mwolo dye ot kany tye i kingi kany giniang nining dong ni en aye macani dong otim yat kica ma piny oro gire lajwane pe winyo ni pi peko me gin aona ki tye matek i kom dano. Tam wapwoyo matek atamo in macalo anyawa in aye ma min oti. Iyo. Atamo ot wan cadi aryo ducu. Atamo wapenyo nyawa kom wele mudonyo botwa kany ominiwa niang ni ngat ma obino ka muni kany i ot botwa pire-ni kome ca. Atamo waneno lawang acel wamiyo pwoc bote tutwal. Ah, dong pe me balo cawa, angeyo ni waromo donyo i karatac ma kicoyo assessment. Atung botwu karan ma botwu kong okwan wanen ka orwatte ki karatac ma kare ca wan wabimiyo i kinwa ni ka en kikome dok wamite gitim gin atima. Apwoyo wunu kom ki members ducu. Ah, naka ne atito nyen Otim Dennis an aye atye karan ma a ki bot Two Dennis tung gangi. Ah, ki i cinga kany Atye ki waraga ma wanongo me assessment i namba acel tye layab dog nyako ciling alip miya aryo i namba aryo tye tara acel madit i namba adek-ki tye moo tara ten litas i namba angwen watye ki obal tic ciling alip miya aboro i namba abic watye ki tar boma abic spotman i namba abicel watye ki kibiriti dajin acel i namba abiro watye ki cabun lwok geica dajin acel i namba aboro cabun lwoko bongo bok acel i namba abongwen gomaci pa maro latolle war kikoyo labor wic i namba apar cut pa won nyako war ki tayone ducu. I namba apar wiye acel te kom pa won nyako alip miya adek kiketo i braket nyo kilwongo ngete kicoyo ni tok tok. I namba apar wiye aryo nywal ber acel madit I namba apar wiye adek twon gweno acel ki bongnge acel laco maro. Kono do agwenya agwenya me nama eni tye gin ma en owaco me agiki ma aye keny milion aryoni bote nyuto nama agiki ento bota kany dok nyuto nama acel ene ka bot gin ma gwenyo ento wel weng tye marom jo mukene weng tye kakare. Ber atamo apwoyo atamo neno weko ka moni ogwenye manok eni ento pe tye bal kadi wa ki botwu kadi wa ki botwa pien obedo ni myero wamok lok kom aye keny ni waniang maber ki bot angec ki gibino ka muni ot botwa kany ci i kare ma omoko Wan wamiyo gin me ngat otingo aye keny en oye. But kare ma dong waciko pi nino me aye keny, wun wubino keliwa aye keny. Ah, wan agamo aye keny wamiyo wele botwu ciling milion ariyo. Kare ma wun wuo kany laketwa piny macalo obal tic obedo pe. Alip miya ariyo wakwanyo wadok i kom bal kare me cito wa piny. Aye keny ma mego ma wan ojolo obedo milion acel cing alip 800. Lok ni balance odong alip 200. Kakany waye ni tye kakare. Ladit wapwoyo wan wacwalo luo luwangwa obino onongo amito aleg ot komi ka twere pien ma acwalo luo lok mo dong obedo pe koko ma iwaco lok-ki tye atir ento onongo amito akok boti ladit lawota ma iromo neno ka kenyo pien kit ma onongo wun wucwalo kwede waraga me cito bota pe ocimo alip 200 ca ci amito akwar kica ma ka onongo an abin onongo aloko wang ki wang ento kadi bed kumeno an tye labino litino gwoka lok pi ciling alip 200 mudongi onongo amito akwar kica ki tung boti kom ka onongo walege alega ni ka onongo twere me oto myero inen ka kenyo man legana aye ni wa. Atamo apwoyo lagami ki tung bota tye kuman gin ma weko gamo kica eni bedo tek pien aye kenye ni wan pe oketo tye kene pire kene tong ko aye kenye ni wan wabiketo i kom lim akumu ci miyo pud lok me kwayo kica aye tek ka nongo waco ni aye keny pire kene pat obedo ber ci li eni wan wabiketo i kom lim akumu ma megi tyen lokke ni wun lim akumu wucako donyo i ot wek weko milion aryo ka ene kuman wacako kene But dok ka wot bibino ka keto wa piny kany angeyo ni acwele weng tye ki ngec iye ka iweko iwot kede wang apar olo to keto ludito me paco kite eni piny wa gimaro kede pe giwaco olo to ikelo gin mo iketo i piny ojony pye woko obedo tye en omiyo cing alip 200 oa ki i kom milion aryo obedo pi tyen lok akite eni ento milion aryo ni wan wabikwano i kom wang apar ene kuman ba ma pire tek Ni ka dong wabidonyo i lok okene ni, kong balac mudong eni, ma waneno wacubo wek omiyo wakare. Ma alege ni kong onongo, ka oneno matut pe kong gicak ki koko ka kene eni. Pien cikke obedo tye i kare ma jo ma in ioro gubino botwa kany, ci gin obedo ki niye. Ma kadi in ibed tye bene, ka kite wan wamoko kwede en aye bibedo kumeno. Dok ci atamo ni kom lagami an lagam ma adwoko boti tye kuman ba. An ka amito gam manok wan ot kacel ki wego wabedo kacel won kom tung botwa aneno ni wacito anyim pien Aye keny, cik acel i yin odwoko i kom kuc. Wan pe wangeyo ker pa jami kadi gubin kwede. Kodi gwok lok ma kod kom akumu. Ci kite dong lim eni ocako donyo aka kany akumu ni wakuro i akumu ka wadonyo i lok me aye keny kun wacito anyim. Meno legana. Winyo tam oweko dano bedo acel aryo adek-ki, en pe nywako tam ki ngat acel kene pe romo twi lok pe tyeko loko kene kene. An bene aye lok omera ni pien pore ni kong myero acak kwede ka kiloko iye kita kiloko kombeddi-ni ka wek wan dong wanywaki ci an bene aye en myero owot oyotoyot. Wacako donyo i kom jami ma kicoyo gitye i assessment kany cako i namba acel paka dong wacito kwede koni o wa i agikine. Tye agonya ba? Amyero akony wun welo wan weng kacel wadwong watye i kare me oro piny lyet. Kit ma kicoyo kwede kerowa ma wabedo kwede walego kica ki ma bino bedo kwede ki wat me timo kica ki tye anyim. Jami mapol pud tye ma. Won kom romo lokke apwoyo ludito ma mego kacel ki dano ducu ma tye i ot ma atye ki lega ni ka won kom romo ye ki ot wek waya jami ducu ma wabino kwede ka dong lok ma tye ogamowa pien ka wadwoko acel odwoko wadwoko acel odwoko neno wabitero cawa ki kwaca nongo tye ni ma lukke ki lici karan ma paco okwan ma wan watye kwede waketi ci yo nge ka lagam mo tye nyo lapeny mo tye romo penyowa man legana aye ba won kom. Tam apwoyo olega ni ki tung bot wan ot tam wawinyo lega ento pe obibedo twero ma megiwa dok ki inenona bene kong dong wan wawoto ka moni ma gin waco ni ginongo en oketo ento nongo pe ngo wabiketo i coc Kong wan wabiwinyo ngo kero ka watye iye weng. Ka pocicon moni ka omyero kicit kipong bwone-ni dong obia ki botwa kit ma gin olege ni omyero kong ginyut kergi. An anongo ni gin kong onyut kergi i kom pat jami kacel acel. Ka i yo nge ka dong lok eni wanyamo onyako nyige ci dong wabicako keto i coc ni kuman obibedo kuman, kany obibedo kuman, obibedo kuman. Atamo apwoyo ba. I namba adek watye ki tara acel madit Tara wa eno namba angwen moo tara ten litas moo wa eno. Namba abic watye ki obal tic ciling alip miya abic. Namba Namba abicel watye ki tar boma acel ki opun tar. Namba abiro watye ki kibiriti dajin acel. Namba aboro watye ki cabun geca. Dajan acel. Namba abongwen cabun lwoko bongo box acel. Namba apar gomaci latolle war kikoyo labo wic. Namba apar wiye acel cut pa won nyako war ki tayine. Eni tye cati i cawa del en ok war tye cokci tye. Tai tye. Tye tye wen Twong gweno acel ki bongi acel laco maro. Kome pinyo kara twong gweno tye bwonge be en Kijira pa wayo i yo. Namba 13 Namba apar wiye angwen kijira pa wayo i yo. Otum ikuno. Otum. Otum? Kijira pa wayo ma i ot. Ate kwano gin kany. Dyel pa ner acel, dyel pa wayo acel, dyangi akuma apar wiye aryo, luk pa litino aryo, dyangi aryo, dyangi akumu. Kawaii tye. Okay. Okay. Ayira pe. Luk pa litino watye ki dyangi aryo, dyegi me akumu watye ki abicel. Dyegi me akumu watye ki abicel, luk pa litino aryo watye ki dyangi aryo, dyangi me akumu watye ki adek. Lim akumu watye ki milion angwen. Tye kare me lyel angwen. Omete kono? Layab dog maro alip 300. Tye kakare. Onyon coro atye ka alip 150. Tye kakare 150. Niang dan ot pa maro watye ki alip miya 50. Tye ka kare me 50. Apwoyo tok tok pa won nyako tic ma kome. Nyal ber acel madit. Apwoyo kom. Ber atako wawinyo kit ma welewa gunyuto ki kerogi kwede ka ma tye iye. Ci angeyo kit ma lamego lawote dok ne owaco ni omyero pe wari tutwal lok eni abimiyo tal bot lumegona dano manok mo ki bigamo lok eni ma cibo cibo ci bidwogo bot an ci wan waneno ka wot ki wiye ka lok eni nongo ki cwiny bot kome ka dong oo bot an dok abiloro pi tino matin nicawa Ci amiyo tal bot wod lumegona me gamo dog lok mo i kom jami ma gin okatti kwede ki i lobo eni. Ber atamme ki woro madit an amito akwo wele nwo dok nyato nying lwona Abonga Francis atye karan pa jo paco tung ka moni en pe aniang iye manok namba 12 te kom pa won nyako acel ma pe ciling alip 300 ci awinyo kenyo giwa tye ki nge ma kom tok tok dong ange kenyo dit en dong kun dong Kelo kom oromo. Kom dong ogweto. Ber ki cwiny bot wan lumege me paco. Ni ka in ngat ma imito kinyol ka kinywali ni kel gin ma kilwongo ni totoko wa nyako me acel myero inge ni gin ma kilwongo ni te tok tok pe omyero kimung dano dok pe omyero kibet. Te toktok ma nyako bedo tye pe tyen lok ni ka iketo kom te toktok pa nyako dong bedo peke bedo tye ma nyuto ki tung bota nongo ni lakenyo ni pud gin ma kigweno ni pud pe tiyo ikonyo wa me keto gin mo ite kom meno ni. Pien ka in ineno mot, kong in ipeny wiyi okeni ni ka in iyabo dog mar, in iyabo dog dakoni iketo weng aye won dakoni dong bedo i wi kom nongo. Woro eni bedo kwede an anongo ki tung bota lok ma oloko ni weng pe tye ka toka kun nyako bedo tye ka peke ci nongo pud anongo ka kine pud bur ni myero aket ki question mark tye meno aye gin ma an aloko ket te tok toka kun nyako bed tye awo maka an abedo pud onyama. Won dako pa cer kikome oloko en kit aloko ni bene kiryemo ni bene otime en kiryemo ni okelo bene totok kiryemo kikome design ne bene rom kede weng rom aroma but guketo latokke tere obedo tye ene ka gibiwoto giwot ki gin mo ma gingeyo ni Kori bedo tye ento pe giwoto i gin mo ma nongo kori peke. An macalo won angeyo ni akenyo wun lumego mukene weng pe gidii tyen dano wek giko keny. Amito agam macek atamo awinyo lok pa won dako won dako pe lok atitap ingeyo i kare eni wan dano watye ka rwenyo cik acoli maber pien ka icoyo ni kom pa won nyako ka pe alip miya adek ci ka dong ikelo kom mo te lokke ni nongo dong ikelo wa kom kom ne te lokke ni ciling alip miya adek dong peke dok bene kit ma angeyo kwede gin mo ma kiketo i te kom dok mapat ki kom dong peke amito agony wii An kingolo ciling alip 300 ma acito ka nyom i Amur kingolo alip 300 ci ayubo kom ma kom kom ci kom kom enoni apenyo ni kom-mi giyubo ciling adi ci giwaco ni kom giyubo alip 150 kom Rwot onino ma pe ineno i myero alip 150 wel ma dong tek ci awobi ayubo maber kuci kuci en abicito ki te nyom ci omina dwe acel en gin abiyubo mot ci oyubo ci acito ki te nyom kare mo kikelo kom pa nyako pa won nyako alip 300 kilwongo ni kom pa won nyako alip 300 ka peke Ka kom kom tye, kel kom, ka pe ci an imiyo adek ma kom kom. Ci aketo piny, kikelo kom mi kiketo. Wek kong nen ka ber, ci gineno, ci kigwero ma kom kom. Dong ni eni mere eni obedo nyeri, kicoyo alip 300 kikelo ma kom kom ma dong. Joni gitye ki lok madwong, mak kin kenyo tye mapol ma ineno. Ci an aneno calo kom eni ma dong kikelo i kom kom-mi pe gicoyo ni ka pe alip 300 ci kumeno ci dong ka kikelo i kom kom ci lokke ni dong otyeko lok eni aneno lok pa kom-ni dong otum ma ka wacito i lok mukene waneno kwene ka ma gep odongo iye ka waneno tye odongo madwong omiyo kombe watye ka dok i correction ka dong woro bibino ki tung bot anyeri. Ci en dong bineno woro mo ci biketo i te kom eni mo dong woro man tuk bot jo anyira mene ka ma wagam iye macek wa dok kom kom pol. Man kene lok ma pe wa me tal ma ciko ciko bot wele wa. Atamo ni mito pwoyo wele wa kacel ki ot ducu atamo jami moni angeyo ni yaro wele kong ci ka kineno pa an aneno story tye dit iye tutwal dak tye i kom jami mukene pien tye jami mukene ma tye i keny ma cikke tye ni myero pe otur. Dok bene dok myero o fix kite ma kicoyo kwede mukene kite bed tur nongo kineno ci eni pud obedo twerwu ma wun ango ma wun wuyeko ni eni ci miyo kuman eni ento dok koni dok o ka mo kene twero dok lokke dugo botwa wan okwanyo eni odwoko kany okwanyo eni odwoko kany ki dong ka ineno cen-ni wot me wot man oko tamme ko otem iwa ci odok ocito ci gony me cito ka tuko kongo ki jami mukene myero kigwok kakare pien ka kicako ci oneko ijwako ka mo ijwako ka mo cito ki rwot ka mo pe onongo remo ci nongo pe neno maber pien jami mugake oneno pe tye tutwal labolle calo ci obalo tic pa lumema ineno ni pe romo timo wan poto pe tur Layab dog nyako pe tur pien wangeyo bene ni nyako tye lumege mapol ata kany ma gitye ka konyo nyo kony jang kany koni jo eni gibitimo gin eni gidok ki ngo botgi gubalo kare ducu jami kit gin atime gang kwan eni weng ma acula ni gin atime botwa weng. Ci omyero gap ma tye kene kong moko weng. Ma ka ni wan wacako donyo i tic ci abicito kong cito gumako tic kene ka mogo. An angeyo ni wun pud wutye ki romo bula moni i wiwu. Ma ka nongo ki i neno pa an won kom, nongo aneno wacci joni kong gudok ki tirgi manok ka joni odiko nongo romo bula me iye gugonyo ci gin oduk kany ki jami ma nongo rwatte nongo kong karan kwano kany jami ma mitte fix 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 pien keto wa kom bed pe waromo bedo jo ni pien can wan pe waromo cito ka neno jami macalo lee ma gin guwot kwedgi ni ca nongo waci ca bene kwene tweyo wa nongo gak moni ma tye ka eni ni eni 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 dok ci medo kome ka kwene gituko kwede kany odiko con pe dok ibino calo malit tutwal ci myero geng oduc ma nongo jami eni weng tye ka kwo. Aye bene gucito ci lwod lok pa wogo ma guloko dok ocito ci lwod otam en ingeyo ni wek gweno tye i ot ki nyeko ka ineno tye jami mukene dok loro pa ngat acel pa ngat acel nongo tye maber ci ineno ni ingeyo ni eni ka wun bot ineno pa an angeyo ni oneno ci onongo woko kare acel ci oweko winy lagam ogame ma pe iye yom iye. Ci gin myero kong obed ki gin mo i kore ma atamo ni wek onong kome pe Ber. Aneno ki tung botwu lamem mo acel obedo cen me gamo lok. Dano aryo mono adi ma ogamo botwu wek odug bot ka ogiko. Gamone pi pwo Yecu Kricito me acel amiyo apwo kom ducu ma onongo wan ma wadonyo i ot kany. Ci wadonyo ki romo bul aboro. Man kica ma myero wakwa won kong. Pe waromo kano gin mo i kom dok waket wabino kit ma watye kwede. Lok ka ma dong tye en aye ka mukene ma kit ma wuloko kwede ki i nena macalo mon Dennis. Gin ma wan wawoto kwede i alego ni gang ka koni kitweyo lok pe pore pi wan me dok. Apwoyo Lubanga pien ni kit ma wabino kwede waor labongo kit ayelane. I Acholi ka onongo ineno ni kot opudde i kare eno piny pe wuneno kit ma wan wadonyo kwede ci kot ogoyo ayoya i komwa i dyekal mere wadonyo i gang maber. Pe watye ki gin mo ma wakano i cwinywa. Gin acel ma myero awac en ni jami gin ma waloko eni mogo ma wuneno wan tin wabino wigi opiro gubino kacel ki wigi opiro gubino Lanen awaco ni nyen ca ma kiminiwa assessment wan odiro wabedo pe dong kit ma wabino tin watye ka nywako tam ki woro madit ka wanen ka ma waromo ketone. Ento pe aneno ni pe pore ka onongo twere wujol gin moni pien ki i cwinya ki i kerona ma abino kwede abino ki dok aloko lok i cwinya weng man aye me yona ki dong me agikki alegowu luditona yomona lutino ma wan watye kwedgi-ni gitye ka tute wa ento kero bene cito giko ci ka gin dok mege man bene obed ki kit ma gitye ka tute kwede apwoyo matek. Amiyo ma apwo luditna, apwo joni joni mukene wu me ngat cwinya gonyo ni can pek ma omiyo opiyo Denis wan watye ki lega gite. Gin ma watye kwedgi-ni, amito legone ni pe tye gin mo me i kare ma kikano kit ma yam con wawinyo ni ludito watimo-ni. Ka in dong idyere pi timo gin moni, konye pe ka me bedo ka temo cwiny dano. Ci jami eni wang obino kwede-ni en aye kit tango jami ma wawinyo ene ma wang oyubo ma patte mo pe. Awinyo lok pa muzee, atamo lok me kom coc ma kuman wan onongo gite an ma kicoyo lok me te kom ma dong bar otito ka kicoyo lok me te kom ka in pe ibino ki kom. gin ma kicweyo kitimo. Abedo i pa wel wanongo lok enoni eni kicweyo wel maber pa wel kicweyo alip 800 ento wawilo kom watero lok olingo nyo ni kimito kom con bene gin ma kitimo i kom ci oloko tung ci legana tye ni ka onongo oye ci lok kom kom-mi babu alego alega ni okonywa akonya wek lok me tero-ni kica aye omoko wiye obed pe pien ka oneno kit ma gin piny dwong kwede moko ni gin mo pe ma omyero wacak yenyone dok mitte me kom ci en obedo kica ki i cwiny me lunyodo ma mwa man legana ki botwu alok matidi tamo jami ma wan wabino kwede-ni eni wamito kica moko ka dok wadok ki jo weng kulu can ka ci wadok kwede eni dong miniwa lworo mada miniwa lworo tutwal ci legana tye ni kite bed nonok atamo lok ma pe obitum i cawa-ni diki wan wabino watyeko dog lok kit ma nongo wadonyo kwede kome i cawa-ni ka ma wun wubiketo iye wun aye dong wungeyo wan dong wadwongo doggola ki kerowa weng legana eno ba kong. An amito pwoyowu kit ma aneno kwede atye ka tero macalo acholi ci dong an amedde ki kwayo kica iye ki omegina aryo-ni guloko kwede ka twere wuye kica omako wugam jami mene diki wan pud watye ka kany ci waneno lee-ni pien lee pe twero dong nene i cawa-ni ki ma wun dong omoko tamwu i kom ka moni ma onongo koko tye iye-ni ci wawinyo lirem ci wamedde ki lega bene ento kerowa pe wayelle kwede dong pud weng en kadi bed odokwa gin mo madit wadwogo kwede mapat nongo dong pud dok peke. Nge ni ka ma wan watye ka kok iye myero wuye pien latinna eni wuneno kwirine wuneno gin ma en timo wukwanye ma nyako tin dong obino ka nyomone calo dako dok obedo monwu ma konyo kakawu. An pe anywalo bed ira, ento ocito woko ci obia. Pwoc ma gidwoko bot lunyodo myero inge ni pwoc ka gibino ka pimo pwoc tye pa bocni moni myero imi pwoc i kom gin ma nen. Wan pe orac ento orac bidok botwu. Wan ojolwu kany, wucako longo i kitwu kany o wa ceng tin. Naka nongo wuwaco maber ni, Kot ogoyo ayo i komwu, wan lukal, kot pe kakare, wan gang ker. Ento ka obino ka nyom kuman, kot goyo iye ayo, myero wek obed ayo maber. Okelo yweka madit, ento yweka eno bigak, yweka eno bidok botwu, pe obidong kany. Ma ka nongo ni wabal ywekawu ni-o ki kit gin eni, wabalako. Pien nongo gin mo okelo kany peke. Okelo yweka, obiywek ni kinyomo nyo kuryema, ento gin mo i ot kany mudong pe. Waye patiwu ni wangeyo ni oluto jami ma wun wubibino kwede anyen maber. Pati ni jami me pati ni jami ma mego. Jami weng wun wubidok kwede. Ento ma dong i ot kany ma gimito. An gap gudongo i kom can ka wan watye ka nene dwong marac dongo bene pe tidi dongo guwire kany matek dong lumema ni eni welgi wel cene tidi ci ka gin miya aboro kome romo kelo 500 pi mitowu pe mito pi wan dong wan pe wabiyelowu wun wubidok wot wukuca. Koni won kom obiwinyo lok ki bot won kom, ci wan obineno ka kwene ma wabiketo iye. Giko wan obineno ka kwene ma wabiketo iye. Nongo waneno dyang, waneno dyek, waneno ngo, ci diki gin atima keken kom jami-ni. Gin atiya, wan pud pe watiyo i komwu-ni, pud wabedo ka winyo lokwu, wabedo ka neno jami wugamo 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 keken, ento diki gin atima dong tye iye. Gin atiya ki gin acoya ki atima en gin wabicako tiyo ni kom jami rap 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 kany kuman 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 weng odongo wa penyo en gin atima diki kono ka pe omyero watim gin eno-ni ci kit ma wuwaco ni wubidok i ot kuca-ni wun bene wudok ka ngwinye wan wabidong kany ka neno ngo ma atima diki piwu ki tung bota Aneno i lok madwong tutwal ni peke, ento gin atiya aye atima i kom gin. Wulegowa ni gin eni myero wun wuwek odong kany, pe dong wulonge kwede. Inge ka ka mukene, jo mukene timo jami ka ni giporo apora ci wun wudok ki jami-o. Ka ni giporo apora wudok ki jami. Ento ka watamo ni jami wajolo waketo kenyo, ci wajolo jami waketo kenyo bedo kakare. En kit wa wudok ki jami weng, wun pud wubedo kany. Ma myero bed konyo acel jami dong peke, jami dong bidong kany. Pien kit wudok wuryemo jo-ni, diki dok wubed dugu. Anongo be konyo pe. Ento nongo lokwu ni pe otum. Myero gin atiya. Wun wudok in macalo in, wun jo mudito-ni, wuwaco i lok pa mony ni, 'Latinna-ni eni nongo dong mewu, wuneno berne ki ngone weng, wek otin oo kany. Kodi ma tye ka coyone botwu ni kodiwu, pe tye coyo kodi kany, pe tye coyo kodi kakawa, tye coyo kakawu. Wek latinna-ni ka dong obino kany onongo lakeya, en nongo kakane pat. Ci eni amito wun wudoki botwu ci wunen i lok eni matut obal tic opongo diko wumito obal tic alip miya aboro kare akumu moni ma kitongo wiye alip 200 opong wiye o en ciling wabidwoko i kom ciling diko wubiwinyo ni ciling ni milion abicel wajolo milion abicel ento pe waromo jolo ciling ma nongo tye kore Alip 200 gipongo kom ciling obal tic kom geno kom lim akumu moni ma lacak kelo kany dong ma aye kenyo alip 200 giketo diko duk kel kany alip 300 diko duk kel kany wek obal tic diko tum mo ka wacito i kom jami mukene ni jami ni ko keto ko ka diko wacito ka neno jami mukene ni Mukene wa binen kwene kodi nge lok awo kany wa bedo piny aneno ngo ma atima diki pien wek pe obal yubu ni nongo wun odugo maber kany ci wek bed diki pe omiyo wa cawa dok me bedo ka rii kany ka bako dok ma nongo balo cawa me cito ka yub moni ci en en gin amiyo alok botwu kun kong ma dano otimo lok apol. Atye ka lego ni ka won kom ye atye ki nino aryo kany. Nino aryo nyaka an myero awiny tamgi. Miyo latinna en oneno pa latinna an amito ni kong i kom gin ma owinye eni kare ma an aloko matitidi Kom aworo madit acwalo i mecani bene atye boti ni iye awac gin mo manonok apwoyo ot an ka onongo pe kimiya kare onongo pe gire abiling mot awinyo lok awinya ci kit ma kimiya kare atye ki dwon mo ma aromo waco atamo ni keny lwor keny dek rii iye ki lok kiti eni gin ma aromo wacone ene ni wujol jami pa joni obed kenyo wek gin odoki gik wunen lee pa joni leene mono komgi beco ka wunongo ni leene komgi beco joni gubidok gin ki leng adi i kom murem-mi kerogi oo kaka kwene ci wuneno ci ineno ka ma kigene iye ka ineno obedo ma nen bene maberber ci jami mudonge kiketo i coc ka iketo i coc gin dok kwede gudok kwede gang kikome gin tye ki kare me kwanyo kare me culo waraga Pien ka wek wadur lok mapol, lagam mapatpat koni cako gamme ci nongo gin dok doko keny kun nongo doko gin mapat ci nongo pe rwatte. Tam ma aromo kati kong kwede pi kombeddi en eno. Pe ki lok agam mapol atamo ni lok ni eni ma oloko ci ogamo agama acel keken pwony lok ngat mo en aye ogamo ada lumema pigi tek aneno ni ka inen wadok ka yub pa lumema nonge nyo dok kong ponge aneno calo pe ber agiko lokke. Acel anyana atamo wek an pud atye ka kato papat atye ki neyine aryo papat atye ki cako bene ma akati aryo mapapat an ki cwinya tamma ducu an gire ajulo wi pacone ni maber adada ma bene iya yom iye. Pi binowu, amito pwoyo bene anyara pi katti me bino bene i ganga. Kadi bed itye wiye wiye mukene pud rem, mukene gibineno diki. Amito awacci ni ka inen kenyi gap bedo iye, ber gire pien giwaco ni kenyi gik dur. Ento i anyim bene nongo pwonyi. Pwonyi tyen lokke ni nyara gire ka dong tin in iketo lim i kome, gupor wan ki jo pa kwelo peke. Jo pa gitongo i kinwa peke. Wat en dong tin nongo watweyo liking. Ci wat ka watye ka tweyo liking kuman, an alego ni ka tin odiki. Kun wudok kwede i ot lukungu, wuciyub iye, wuyub iye maber wek diki pe wabal cawa, pien diki program ma mu ma wun wuero ma tye diki-ni, ka ce wagalle Ci program bene bedo goro. Ento ka pe wagalle, ci bene tung oyot. Miyo bene kare ki dano me ywec. Amito waco ba iwu ni, lakodi lok man ni pala, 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 pala ni. Man ni cal lok me pala, pala ni. Awinyo. Ento be pe oyumo iya do. Pien ngat ma nongo peko madit loyo nyo ngat ma tye ki challenge madwong loyo en aye an lanywal. Pien ka ineno mot bino mo bino eni nge ngat ma dong nongo challenge loyo en aye an. Pien ot gang eni olor twero tye i cinga ma myero jami ma wir ka wiya ni weng wir bino poto pi kare keken. Omiyo eni kara nongo peko kenyo lok madwong ki lok kom yub eni. Ci dok ka kwene bidok dok kwene biketo ni en gin acel-li dok odok i kom bad ticwu ma pa lumema-ni wang wun dong wuneno cente ma wun wutye kwede eno-ni ki dong wuneno kero ma bino li eni kit wuyubo kwede eni ki woko tye ka winye madit adada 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 dit adada ento dong kadi kweni wun dong aa an dong adong ki tidi adada adada an ki tung bota nongo tidi adada ento dano aye nongo dit ki wat bene nongo dit ento nongo tidi adada ci wudok wuyub iye maber wan tye kany wan aryo eni omegina mukene tye wegina ento wan lunywal aryo-ni en aye wan walwenyo jwi kekenwa kit me neno kit ma lutino myero obed kwede woko nyo lutino gudong ka bedo wan aryo omiyo ka in iwinyo nanga moni gibigoyo laco oloko mero oloko wayo oloko ento oo ka mo mare ogamo lok ci i ngeye ki weko mar olaro ya ci kijalo okok i wiye myero tye i kin wan aryo keken ma ka wun wucito wuningo maber wek kijalo okok maber ngat moni nene owaco kany wan aryo eni wan ki min latin-ni wan oketo lagit ki i cingwa wan owoto dabol calo ngwen. Leb moni waco ni jena balany dako mo acel odyere kong gamo wa lok kata wan co keken calo wun wun co keken wun wunywalowa. Ka mo tye mare pe obiloko kombedo ka mo tye acel ma cwinye yubbe kadi wange muloko nongo dong dako muloko nongo dong dako pire tek ka bene pe pe gidiyo adiya ba ento onongo aye. Okay. Ka wuneno jami ma komedi ki bang ka eni, calo wa an, pe oyomo cwinya dok tye madit ento pe amungu ceng matidi ci wudok omedi dok an bene abiwaco ma kadi an amongo nyo cene joni ka pe gumedo gin eni ma abiwaco wiwu pe gamo. Me loc ma nongo gumiyo gumero bedo kany dok nyom eni ma an abiwecciwu i cwalo atir omera nyom muywek ento gin ma dong ikelo ki nyim pe dong kelo yweka wek diki ywekane ni eni onene ni diki tye maber gang kany ka pe odok oyubo wa ki jami ni eni yub ma in iyubo ni diki jo ma eni weng nongo pe en gin eni pe romo bedo yub madit kit eni. Limone eni pe kelo twang yweka ma in ibino madit in me ot eni pe tidi ma pe romo paco macalo omegine ma gitye kaka joni gudok gubed guyub gingi dong maber adada ci diki yweka dong bedo maber adada ento ka ni kit eni ce wun wujolo gin eni wun wubitiyo be bless pien bi peko bi pe lim eni kare me anena cente ni pe gamo. Ber atamo apwoyo ot ducu iya dong yom an won koma bene loko kome me giko lok i cawa ni agonya pien dong awinyo dwan mege bene tye kenyo eni pire tek ber mada ka dok icito ka cako lok kuman ka kwo ki cako juko in wa ni gijina bene kong pe okong i ot kany ba. I cawa koni gwok ki gudi gigoyo gijila pe igo kong. Ber. Tong members batu bota tong but won wele an apwoyowu i kom jol ma nene wajolowa. Oketo wa cing lacwec pwony matek. An kombeddi awon kom abigiko lok pi wang cawa ni ento pe dong agiko matwal ba. Ah, wun wulegowa ni myero wakonywu ki jami eni me gwokone ot kany. Agwoka ba ka wubidoko myero wunge ni abiye pi neno cac me mwaka pe me miyowu punishment me ngo me bedo ka mulu ki ter mapek calo wun wutimo abuc kun dok wupot kwede o pe nen maber ci lega wule eni abijolo me gwoko ter eni me gwokone agwoka ter ma migwu eni kuman i kom lok pa terwu ni ba ento wan pud peya wajolo keny pud peya wadonyo dong ki lega madit botwu alegowu ni Wutim tek, wutim tek, cit wubed piny. Wuket kabake pa loyo Innocent ma lubbe ni kabake ko obake. Ka wun wuwinyo koko ma a ki tung botwa tutwalle madit ki tung bot jo-ni in calo jo ci kica bene odonyo i cwinywu ma lubbe ki jami ma wukelo. But wun wuyeyo ter ma peko obwoyo komwu, man eni myero awac botwu wubed gin. Onongo kono myero wuyubbe pingo? Pi mulo dye ot eni keken nying pati kong pe wulwor. Pe gitwerona ba? Ci yub me pati odoko dwong woko ka otuko dok mito loyo me limo akumo onyo ka pe ci gitye rom aroma eni ter-ni ci kato komwu. But ada ka wun wuneno list ma wun wuminiwa me party wan oneno tye kany, budget me iye pe gin mayot. Pien lokke ni assessment ma wan omini wun wujolo, wangeyo ni kite dong oketo iye plan ma kite eni, nongo jamine wun wuneno wunu ka tyen wunyono maber. Omiyo kite winyo won gang kok ocako yelle ki yweka piwu. Wek wun wubin wubed agonya ki wele ma wun wubibino kwedgi-ni. Gubedo agonya wek ginen ni gang eni gang mada. Ci otamo ni nongo olwenyo adi me turo celle. But dano ka dong onongo kabedde woko, kimitte ludito lwongo ni lak kweri me pit ma en won obedo ka puro doge omedo pito o kome dong ocako doko ka gwoko kaka ocako nywalo bene kaka ocako medone o. Lak kweri miti en lak kweri en gin en lim ma kumu ma in dong imulu me ngiyo wore. Wek en bene ki i kaka kunu pe kiyet. Ka ce tye ka wot me cito i wi lyel ka mo ki botwu kunu, cito wek atir ki cware, pien wun wunyomo en-nu, an ki onyoma anyoma i ganga, bedo pe ki lawic. Luwotgi bene pe biyeto, ci omyero wunen matut. Pe wabidiyowu adiya ka peke, ento omyero wudok wubed piny. Wan bene wabibedo piny i kom lok meno. Ka diki wun wutugo bene en kite eni peke, nongo wan bene wabibedo piny. Omiyo tic matek ma omyero an atye ki akalakala ka pati-ni obitime maber. Ka pe wun wudok wubedo piny wuyubo i lok eni, pien wa irii iye ci caa me pati kato. Pe ni kigengo pati ba, pien wa irii ka lar kit warii eni ci caa me pati nongo okato. Ci caa okene welo mo bibino ma wun wulwogi a me bino i pati, a ka maboco nongo gukono ni cawa rac. Ngeyo dwe ni wan atye ka dwoko lutino i kwan, dano tye i plan. Ci otimo yubo, yubo dugi, lok pa lamego ma awinyo ka waco ni ka weng pire tek wun wungeyo. Ah, ka abicito ka gikone, an aneno peko myero obed botwu, obedo aye, ento an abedo ki lamego, abedo dano ma lakica mada, awon kom ma mego ma lakica. Pien bino ma nene wun wubino, nongo myero wunong twer ki bota i kom gin mutimme. Wan otwa ene wa lupaco, wabedo wa watye ka yamo cen. Waneno jo mo ma pe wangeyogi, guo ci gucako keto latam moni ni giketo iye kona kona cibo jami mogo atata. Gin me bino idonyo, in angagi dok pat ki lutino gang kany-ni? Ci pe wajukogi ba? Pe waneno gin lani. Kare ma guketo gin-ni ki kenyo gudo ki cito malo kany, ci wa ngete mo keken dong pe odony kany. Ka pe wungeyo wek awacciwu. Ah! In dong gengo ot weko anga-gi? In pe oyomo iya. Ci giwaco ni eni wele ma gubino ki wele eni. Ci dong gukwayo ot weko dong ni wan wa ecido gin eni o ka watye ka donyo i ot kany. Ot tye okene ba wan wakobo woko. Ci aniang lok eni ni welo mego ci abilego ni gin acel ka gitimo ka dano owot kwedgi omi won kom onge. Pi ka wuneno gin ma kuman ocako timme ba, wan aye wawoto kwede kuman, program tye kuman, wajolo pe wakwero, ento pe kibino ki twero ki ode me cako tic kit eni. Lawic omakowa ba. Ci koni kwayi lok mo ka ineno gin mo mito timme, po wi won an won kom. Wutye ki lao ma tye ka longe i kinwu kany. Ka lok atye botwu en kelo oyotoyot bota, ka lok atye botwu en gwoko botwu oyotoyot. Wabedo balance, weko tele mo bedo pe, cwercwiny bedo peke. Lanyut gutime marac eno. Ka aneno ni an aneno marac ci wutima iye kica. Pi man, pwoyo me acel ma opalo wun bota kany ma gilwongo ni Agwa bino waco ni, 'Joni mito kubo generator gini wek pingo mac olyel ki nen ki ngo kabedogi. Ajolo. But ajolo nongo ni radio pe okoko ci kite gutemo radio atema eni bene an atimo iye kica pe balo gin mo. Ma ka ce gin mo tye ka myero omedde, wubed agonya kweda. Man dano peny an, ci wawoto kacel. Pe agengo ba. Wudok wubed piny, wulego Lubanga oru piny maber, tye ka myero watub lok maber. Nongo kica ma wun wuneno pi pekowa-ni odonyo i cwinywu. Lok me te kom pa won nyako wan wabibedo wa i menyo pinye kany, wun bene wudoko ci bedo meny piny. Lok me te kom pa won nyako an abibedo bot adwong ba. Ci kit awoto kwede pe aniang, ento gin oweko wan wa ibedo iye piny wa iminyo piny. Pe kong waromo weko ni aliyak ni a gin pe time. Wan gin weng wa iwoto i wi. Wun wucito ci wuwoto i wi lok eni bene. Atama pe ki lok apol kome, an apwoyo Wod opo i biba, pien dong aloko gin aloko. Me agwok pwoc pi legana tye acel keken wan wabino bal otimme en kite wa it pe kato wic litino ma gubino wan kany gang wora ci wakwayo kica pi bal ma litino gutimo me aryo atamo wun dong wek wadoki wan wabidok ento kite dong wawoto kwede ngat myero aleg ka kom ye pien jo gin ma wan wawoto kwedgi-ni onongo romo ye wek dong en gin namo-ni obedi okoki man lega ba won kom pien eni yweka madit man aye lega ma alego boti me agikki Oneno abedo aloka abedo aloka atye ki two pyer mo magwar gwar mo ma konye pe ma ka ari kany dong en ma abedo ni dong koni gwok diki dong pe onena dug kany co alego bene ni ka gin wek ogonywa me agikki ter ni eni odong botwa kany ka giromo kwanyo gikwanyo gwoke i kom luwote apwoyo Lubanga omiyo Lagam aryo-ni weng an abigamo lamer mo bigamo peke. In giri mine piri medde ki rem, pien ka onongo ilok kwedwa oyotoyot, onongo kong ia oyotoyot pe omedo arem piri. But lagam me lok me aryo me gin namo, an ajolo, otye agonya me namo kede pien wang o pa wan acwili te kare dong en eno. Ki dong jo ma wun wuwoto kwedgi ma gitiyo ki gin eni, wuwek obed mawor. Pole kany wan wamaro en wer pa ludito ludite ba. Koni dok en wer gom kori wan kom kor loyo wa in pud ikoko pii koni kor wa dong. Pe dong eni wun wutye agonya namo ci diko koro camo tyeko. Diko puk con aye bino ka tyeko lok wek ogony wa pe wanong arem wa wa an bene atye ka rem apwod matek. Waromo karo woko. Latel dong tye botwu ca. Yengo kono yengo.